One of the theological themes is a self-disclosure of God to Moses and the people of Israelites. Any theme is a divine dramatic act of God. Awayenza kulwandle olubomvu. Uyabona uThixo ka eyokuthatha entendeni yesandla sika Sathana. Uvela uthi uziva izinqi zotshaba nemikhosi yawo ikusukela. Uyava uThixo avula amanzi abamba igate of honor uwele emhlabeni omileyo ingathi uhamba emhlabeni omileyo intshaba zakho xa ezibutya zuThixo inkweli nehashe layo ziphelele elwandle. Ngithandazela intshaba zenu zibe sisitulo senyazini sikitha sikasivala and nazi into yoba from a distance God koluhambo is watching over us. Uthixo ukujongile, uThixo ukujongile ndowethu uThixo. He pilots every step you take. Ngoba ngolizwi lisibane sakho likhanyisela indlela yakho. uThixo makanigcine, uThixo makanithamsanqelise, nihlale nikhule ekumazini nasekumthandeni uThixo somandla. Ndizowuthi kuwe andikhathali noba intshaba zakho zingakoyikisa kanjani. Ungabozoyika intshaba zakho kuba ujonge i-out appearance yazo. Nindivele kukho abantu abakhawuleza bashwabane mama xa ndiyeka eshwatyaniswa nje yi-out appearance yotshaba, azibone yena ingathi uyigrasshopper, ufana nomgcekwane, aqonda into yoba uyagive up. Uyazi omnye ukhathi seshortlistiwe umve khalapha kunesithi andiqondi ndizayifumana. Nithi xa nimbuza uba ngoba kutheni athi kuthiwa omnye umuntu abendiinterviewa naye ubeke wa-actor for la post. Niba mazoba woyikiswa nje yi-out appearance yentshaba. Uya-actor ayikiswe ngumntu o-actayo engeke
kabiyo yakhe. Rhamende kaThixo ningabomoyika uSathana ngenxa ye-out appearance yakhe. Rhamende kaThixo uThixo kazitshova iintaba zenu uwisa iziphathamandla ezihlalweni zaso ngengalweni amandla abachithachithe abaneqatshi ekucingeni kweentliziyo zabo izityebi asindulule zilambatha. Rhamende kaThixo ngoba owethu uThixo xa esenza uyaqakatha uthathe mva naphambili.